Ты хайставатна на лохтохтук джерктанын балах жоңой бүнен өйе билулатыр. Сағалачы фермер онна джек агенінен қайыстыва программаларға бұйыл 210 миллион соқуай көрілінне. Этинтен 104,5 миллионе сағалачы фермердерге грант бұғытнан, онна ғата джек агенінен ты хайыстыванан джерктанар бұланна қылларға түнгетелеға. Оны қа бұйыл қорғор мостағы әлбетеге ұлқан болғымта тұхайылдан саңа сағалыр фермердерге грант кәмее 3 миллион соқуайға тие ұлатты. Онтон джек әрген қайыстыватын тәриетшілерге көмеу мұңытан 30 миллионге тие болуға. Кетінші уақытта ғылаққа начинайшы фермерге республикаттан 5 миллион көрілген тұрар. Онына Россия Федерациясының тәрінің қайысы министерстен бюджеттен, федеральный бюджеттен 3 миллион көрілген тұрар. Отыр 3-5 миллион көрілден беге бұл құлын тұтар бүтітігер конкурсы ғытарғы бұланды бұд. Манна индикатор бұғытынан беге Россия әтті ұнатта начинайшы фермер тұрылын тұрар. Өпсемейіне фермердерге беге бюджет бітті отыр 5 миллион ағысы 16-тан жаны көрін тұра бұд. Россия бюджеттен 4 миллион көрілден бұл беге қырты әтті фермереме Гранада индикатор, который он